Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut ukiut marlunngortorsiorlunga nuannaarsuarlunga, dag. Nuannaarsuarlunga eqquiniaasitsiniarpunga. Video takulaartussaammat eqqugassat takutipallanniarpakka suunersut. Aallaqqaammut eqqugassaq siulleq YouTubemi eqquiniaasitsineq, una eqqugassaavoq Paul Mitchelliminngaanneersoq travel size, Make It Big, imaattuupput quliut, taavalu booster, taavalu spray. Spray iluarisorujussuuara aamma nujakka takigallarmata misilikkakkit malugaara volumeqarnerujussuusoq nujakka, taamaammat illit nuannarissanerit aamma taakku eqqugassaapput. Taava pinnersaatini aamma eqqugassaqarpoq It's Judy Time palette, imatut isikkoqarpoq, una ammarneqanngilaq, una ammarnikut uanga pigisara ammarsinnaallugu takutissinnaaniassagakku aajuna. Ullumikkut atorpakka, imatullu isikkoqarput, nuannarisorujussuuara una qalipaat minillugu. Kisianni kusanartorujussuarmik ulluinnarsiutini smokey eyesinut atoruminartorujunnik peqarpoq, uanga aamma ullumikkut taakku atukkakka nuannareqaakka. Taava uunga ikioqqassuakka eqqugassat, YouTubemi eqqugassat taakku. Aamma eqqugassanik ilaavoq e.l.f.-iminngaanneersoq Makeup Mist and Set, uanga iluarisorujussuakka, aamma illit misilissinnaaniassagakka qanoq ilinerlugu. Iluartorujussuuvoq sivisunermik atulertarami, foundationinik pinnersarnikka ataatsimut isigalugit. Taava aamma Mineral Eyeshadow Primer, primerertuaannarami, primeri amerlasuut misilinnikuunngeriarmassuk ilanngukkusuppara iluarisorujussuugakku. Ammut sammivunga eqqugassat uunga ataatsimut ilioqqarnikuugakkit. Taava aamma iluarisorujussuuara aamma massakkut basetut atorpara ullumikkut Color Tattoo 24 Hour, ima Maybellineminngaanneersoq, iluartorujussuuvoq. Taamaammat ilanngukkusuppara, una pisiarisimasakka uani ammareersimapput kisianni atornikuunngilakka, neriuppunga akuerisinnaassagit. Taava eqqornikuusara aamma ima, imaluunniit eqqornikuusara, pinnannikuusara makeup aftenertitsillunga, uanga nammineerlunga atornianngeriarakku ilannguppara, Diamond Glow by Eye Studio, Maybelline New Yorkiminngaanneersoq. Taamaammat nuannisakuttoorniarani pinnguaralugit. Qillarissorujussuupput uku. Qillarissorujussuugami, qillertortaqarpiannginnami It's Judy Timeminngaanneersoq, taamaammat ilanngukkusussimavara highlighteri una, soorlu ima qillertoqanngivipput sinneritut taartuinnaallutik, transitionitut qalipaat allanngorfiani atugassaqqittorujuit, taamaammat taanna ilanngukkusussimavara aamma nammineerlunga atussamaanngeriarakkit, maaniiginnarnani illit nuannisarlutit misileraallutit atorsinnaaniassagakkit. Taava aamma Cool Bronzeri, Cool Bronzeri atortuaannavingajappara. Nammineerlunga pingasut nungunnialerpara, aatsaavissuaq bronzerimik nungutaqarnialerpara. Cool Bronzeri una iluartorujussuuvoq. Allamik mærkivara misilereernikuugaluarpakka kisianni una qaangersinnaanngilara uanga isumanni, una kusanartorujummik inissittarami. Taavalu qalipaataa illit nammineerlutit aalajangersinnaagakku taarnerussanersoq imaluunniit qaamanerussanersoq, singorsaatitulluunniit aamma una atorsinnaavat piumaguit. Taava singorsaat massakkut atugara aamma eqqugassanik ilaavoq, e.l.f.-iminngaanneersoq Mellow Mauve, ima naturliusorujummik, uannut takusinnaavara taamarsuaq ersarinngitsoq, kisianni naturliusorujummik, kusanartorujorujummik, qaamasumik taartunik atorneqarsinnaagami, taamaammat eqqugassanik ilaatikkusuppara. Aamma una taamaaqqissaarpoq aappaluartoq, una Pink Passion imannak aappaluarnera sakkortorpasittorujussuugaluarpoq, kisianni issittumik soorlu aneereersimalluni kusanartorujummik qalipaatinitsitsisarami una. Taava aamma neglelakkeq aappaluartoq aappaluaffaarissoq Shocking Pink, imatut isikkoqarpoq L'Oréaliminngaanneersoq. Taanna aamma eqqungassaavoq, qillalaartortaqanngilaq taavalu aasami piukkunnartorujussuulluni aasaleriarmat. Taavalu qalipaat tassani ingerlaarnitsinni Romy L'Oréaliminngaanneersoq, taakku Careesiusassuit imatut isikkoqarpoq, sivisoorujummik liipi atorusukkukku uuminnga qalliinnarsinnaavat, iluarisorujussuuara atukulaartorujussuullugulu uanga nammineerlunga. Nipoqqutalaaraluarpoq kisianni liipera sivisuunerma atortissinnaanngoramaggu iluarisorujussuuara. Taava aamma e.l.f.-iminngaanneersoq børstiarannguaq, aamma ilanngukkusussimavara børsteqanngeriasaassaguit, peqarniassagavit ataasinngooq. Taava aamma liipi aappaluttorujorujussuaq, liipini aappaluttunik iluarinerpaasara, kigutit qaqortorujussuanngortarmagit. Taavalu tipeqarnani mintisunnittumik mamaqarami atoruminartorujussuugami, e.l.f. Matte Lip Color aappaluttoq. Uanga aajuna pinga Noahmi kisunngoriarami, atoruminartorujussuulluni lip linerertariaqarnani taavalu qalipaataa aamma qillalaartortaqarnani matsiulluni aajuna, kigutinik qaqornartorujorujorujussuuvoq. Taava aamma ilanngukkusuppara liipiliarinikuusara Malum atilik, iluartorujussuuvoq, vandmelonisunnikkunarpoq eqqaamanerlunngikkukku. Kisianni iluarisorujussuuakka uanga nammineerlunga liipiliakka, vaselinetut panertitsineq ajorama uku planteolie, qanormaa, plantevoksillu atornikooriarakku iluartorujussuuvoq. Tassa taakku YouTubemi eqqugassat eqqorusukkukkit, YouTubemi uani, Facebookimi nalunngilara delertarlugu, kisianni YouTubemi kommentariliissuutit produktit suna illit nammineerlutit iluarinerpaajunerit. Taava amerlariarussi uanga aamma misilikkusussinnaaniassagakku, ilaanni nalunartarnermut ilissi suut nuannarinerisi, allattoqarpiarneq ajorami suut nuannarinerlusigit. Taava una aamma video likersimassuat, kommenterillutit taavalu abonnerissuutit uani YouTubemi. Taamaasillutit saqqummertut tamarmik takusinnaaniassagakkit aamma abonnerersinnaavutit Miss Dalager Review, tassani produktit assigiinngitsut nalilersortarpakka, taavalu Miss Dalager Vlogs, tassani ulluinnarsiutit filmilliaas. Ulluinnarsiutit videot saqqummersittarlugit, assigiinngitsuusarput pisiakka imaluunniit ullormut qanoq misigisaqarnersunga assigiinngitsorpassuillu. Taava massakkut Facebookimi eqqugassat eqqartussavakka. Facebookimi eqqugassaavoq Paul Mitchelliminngaanneersoq The Sleek Life, tassa shampoo, taavalu conditioneri, balsami, taavalu skin serumi ingerlaannaq panertitsipallattartoq. Aamma travel size-iupput, illit nammineerlutit misiliniassagakkit qanoq iginerlugu, pikkunaannginngukkit taava angisoorujussuunngillat nungunniapiloornissaanut. Kisianni uanga nammineerlunga iluarisorujussuuakka, nammineerlunga aamma atortarnikooqaakka nujakka takigallarmata. Tassa taanna siulliuvoq eqqugassaq. Taava tullinnguuppoq eqqugassaq e.l.f.-iminngaanneersoq eyelid primer, nammineerlunga atortorujuuara, immaqa pingasut nungunnikuuakka imaattut, iluarisorujorujussuuara sivisunermi isima qalipaatit atornikuusakka atatittaramigit, taamaammat eqqugassatut ilaatikkusuppara, ilisimaneqarpallaanngimmat nunatsinni sunarpiaanersoq. Taava aamma Maybellineminngaanneersoq ilanngukkusussimavara tungujortoq Color Tattoo, ima nuannarisorujussuuakka, ima eyelinerima nalerpiaatigut aamma atussallugu nuannarisorujussuuakka, taamaammat taanna ilanngukkusuppara. Taava aamma nammineerlunga naloriarakku sorpiaat ilissi nuannarinerisi, e.l.f.-iminngaanneersoq aamma toqqarpara arfinillit qalipaatitalik, ulluinnarni smokey eyesinik atoruminarpasittorujussuit. Nammineerlunga misilinnikuunngikkaluarpara, kisianni aamma illit misilinniassagakkit ilanngussimavara. Soorunami nammineerlunga pinngitsoornanga atortuaannariarakku aamma eqqugassatut ilaavoq contourerlunga atortagara Cool Bronzer e.l.f.-iminngaanneersoq, iluarisorujussuuara. Singorsaatitut aamma atugara asseqqinnaava YouTubemi eqqugassap Ullumikkut atugara Mellow Mauve, e.l.f.-iminngaanneersoq, taavalu Pink Passion, iluarisorujorujussuakka ilannguppakka illit qanoq iginerlutit imaluunniit ilimagivara, ilissi aamma nuannarissagisi uku aamma cool bronzer. Taava massakkut liipinik atugara atukkama assinganik eqqugassaqarpoq aamma Matte Lip Color, imatut isikkoqarpoq. Iluarisorujussuara, naturaliusorujussuuvoq, qaamasuni taartunik amilinnut atorneqarsinnaalluni taavalu qillalaartuunani. Taava aamma liipipomade nammineerlunga sanaarinikuusara akitsinnguamik atilik. Eqqugassanut ilaavoq, illit aamma misilinniassagakku qanoq iluartiginersoq. e.l.f.-iminngaanneersoq aamma børste ilannguppara, neriuppunga nuannarissagit eqqugaassaatikka. Facebookiminngaanniit eqqugassat eqqorusukkukkit, Facebookimi video delernikuusara una, ima synes godt om-issuat, taavalu delerlugu, taavalu kommentererlugu. Taavalu naggataatigut uani video saqqummersitsisarfigami Stala Beauty aamma abonnererfigissuat, likerlugulu kommenterillutillu. Nalunngilara amerlasoorujussuuvoq, kisianni uanga nammineerlunga uku aningaasaatikka atorlugit, pisiaraakka taavalu isiginnaartartuuikka malinnaalluartut kommenterilaartuaannarmata, taamaammat eqqugassat taamani uanga inissippakka nammineerlunga. Eqquiniaannaq Facebookimi attuumassuteqanngilaq, ugguuna YouTubekka taamaallaat eqquiniaasitsivugut, kisianni Facebook ilanngutilaarlugu, Facebook kisianni attaveqarfiaqanu attuumassuteqanngikkaluarpoq Facebookimi inatsit taamaakkami. Tassalu ukiut marlunngortarsiorninni eqqugassat taakkuupput, ullormut ataasiaq kommenteriisarsinnaavutit, ullut tamaasa takkussinnaavutit, una eqquiniaasitsinni qaammat ingerlajumaarpoq, kanani allattorluarumaarpakka inatsit qanoq iliussanersutit uani paaserpiarsimanngikkukkit, taamaammat infobari ataaniittoq alakkarniariuk qanoq iliorpiassanerlutit. Ajunngitsunnguuginaq, qujanarlu isiginnaartaravit, qujarusuppunga taamaammat eqqugassanik imaattorpunga. Qujanaq isiginnaartaravit. Video tulliani takoqqikkumaarpugut, ajunngitsunnguugisi. Bye.